ase. Moi laga designation tu hoile BDO. Pet development officer. Itu development officer. Moi la qualification tu hoile MPPF, matric par par fail. Para tak try kurise. Exam time te tu hoile inga itu question tu. Write the full form of LPG. Moi ajikali janise nohole puila moi likha time te tu hoile latera patra gas likhi disile. Itya janise liquefied petroleum gas ase koi. Thik ase. I'm very happy to be here. Yate Richard bi thakibo neki? Ango Richard tu mamuli nohoi de. Moi laga YouTube bi chor kurina hali dise to. Aru ama popular hoise de ango apuni to. Sakal dekhise koile ekbar sabole mon asile, ango to kote ase na. Heto karone kowa. Ami khan biya paile bi ki koribo na upai nai. Hatarband company te ase upai nai de. Ami khan tu hoile puila tu hoile Kohima under te thakise to. Itya tu hoile moikhan bi district tu pa ja he to na. Itu karne moikhan la dimag te tu district tu rakhi de. Thik ahe. Christmas laga time bi ahi ahe. Jana bazar te bi ki kinibo lage, thik thak luna kinibi. Mitha tel khan thik thak luna rakhibi. Kemna ruti tu banana khabo. Itu karne bhal kuri kina kini rakhibo. Gahori mangso tu hoile ekdom der der thaki tu na. Itu khale tu ekdom moja ahe tu. Itu khale mu nishina pet ekdom dandor hoi na handsome hoi jabo. Itu karne gahori mangso tu thik khabi. Aro kobole mon thaka tu yate Chimnu te tu bhal bhal manu bishi ase. Itu karne kunba tu hoile NC bi ekdom khushi pa thakibo. Time pale jai na ek poter tu nakhabi. Hoile bi parile tu duta tinta totor di ni mar lobi. Duta tinta totor mara tu hoile phujur te hangover bi nohoi. Kile koile tu yate tu thanda ase tu. Overcoat thik laga lole tu iman hangover tu nohobo. Itu karne moi kowa he. Thik ahe. Ami khan ekbar Kuki bosti phale jabo de. Kun kun Kuki jane? Kuki friends thake manu ase na nai? Rosling, Lalkhumang, aro kun kun ni kun kun na jane jane? Ina khan bishi ase de. Tate bura manu, tate manu khan tu kunba tu hoile means tai khan biya manu nohoi de. Hoile bi, sorry. Tai khan kotha kowa laga style tu olop alag ase to. Baba, bhat khaise na kha nai? Khaise. Ki, apuni aji gao thik nai? Apuni suku nai. Means, itu biya nohoi de, ani tai kotha kowa tu enika, means over straight na. Ekdom sida ase, etu karne enika ase to. Apuni suku nai. Ami khan yate bazar khan te biraise koile to, I think apuni khan bi miya manu khan bazar to dikhi thakibo. Bamboo ekta ucha kuribo, tate mic ekta lagai na rakhe to na. Mic lagai na rakhe to. To etu mic lagai na rakha tu hoile takhan bhai, tate tu kina bikri kure koile to, kunuba tu hoile face te pimples thake, kunuba tu pet biya hoi na thake, aru tai khan la dawai khan tu kitiaba tu olop etu saguli paikhana nisina kisim kisim borta thakibo de, guti chutu chutu borta thakibo de, aru tai khan ena kuri na bikri kure to. Aibi re, bhai bondhu, aibi re, aibi re, aibi re. Tumi jodi face te pimples hoi, etu dawai khai pimples khai hoi jabo tumi. Tumi jodi pet te ekdom guru guru hoi, etu dawai khai tumi julap tu bon hoi jabo. Tumi jodi khutna sutna bikhai, etu dawai khai ekdom khutna bikha bik gaib hoi jabo. Etu piche aro gana chalu hoi jabo. Tumar jodi face te pimples, etu dawai khai pimples gaib. Tumar jodi pet bikhai ekdom julap jai ni, etu dawai khai julap bon. Tumar jodi khutna bikhai ekdom khetlek khetlek mare ni, etu dawai khai joint kham. Aro tai khan ena hobo aro. Etu piche te aro second hand bi ena ase to. Tai khan laga beat tu uthi uthi kena aro namibo de. Means sai thakibo. Etu khan bi kinibo jaile marketing kuribole jaise koile etu janibi de. Miya khan kitia na, 10 tiya, 10 tiya, 10 tiya, 10 tiya, 10 tiya, 10 tiya, aste aste mati mati manu bishi hoisile, 20 tiya, 20 tiya, 30 tiya, 30 tiya, 40 tiya, 50, 50, 100, 100, 100, 100, 100, 200 duita, 200 duita, 200 duita. Ena kuri thakibo, aro ketia aste aste manu jabo na, etu piche aro etu BP down hoi jabo. 50, 50, 50, 40, 40, 30, 30, 30, 30, 10 taka, 10 taka. Last te kun bi naha hoi jale tu 10 taka di tinta aro satta boxes. Mamuli chalak na, strategy ekdom bhal ase tahan. Ami ekbar etu ami khan Manipur CM aro ami khan laga CM Neiphiu Rio tai jun debate kura to sai thakise to. Sai thaka to hoile, it goes like this. Neiphiu Rio kaino ni ye Imphal, tai laga etu nijor capital la naam bi bhal kobo na pare na. Imphal ke nai kaino ki NPF election campaign to rahi hai. Ye Neiphiu Rio nang ne kai ko, mind your own business ko. Nang kani ki ya ki lai election campaign NPF, NPF kaino ki NPF. Tai etu time te NPF te thakise to. Na, ene na ekdam gussa na tai to. Etu time te moi la Neiphiu bi, oh, ipo bi sindu tala dimag thik na hoise naki. Election to tabi, moi bi jana tala seat chor kurile ekdam gussa uthi to. Aro Lotha brother ekta to tai Shillong te kitab puri thakise to. Kitab pura humai de, tai laga etu time te tu telephone bi ena ghura wala to tai. Krrk, krrk, rukhi rukhi na mara wala to ase to. To tai tu ghurai ghurai kena thik phone kurise etu time te tai la ghor osor la tu ekta au bura ase to. Etu au bura wala para to ring krang, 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 krang bajise, baja to le au bura to. Aiya, ini jana kote tamul khai na thakibo muk te, na? Aiya, aji bi aro kun phone kuri ase ho. Telephone wire bi na kati kena pelai dibo naki? Phone, phone ahi jai, amar karne to kun bi nai aro manu ko, neighbor khan to bole dama dam mari thaka gussa bi lagi ase. Ha, ena kuri na tai jai kena phone to uthaise to. Hello, kun koi ase? Etu time te utu chokra to, "Uncle, aji bi nchame moko ase de. Morom kori kena moi la baba ke ekbar phone debe na." Tai la baba para. Tai etu uncle au tu le jai kena tai ena koise. "Nchame mo baba, aji bi apunar laga chokra tu phone kori ase, ahi kena uthai lobe." Jai kena phone uthaise, ahi kena, "Ango, ntola," koisile, tai la chokra, "Apo, etia to poisa bi khotom hoise, aro moi laga hadar pant bi pura phati ase, etu karne poisa olop pathai dibi na," koise. Tai la baba para, "Apuni laga hadar pant phata to sare bi ango, moi to elastic he lagai na berai ase." No, seriously, ami khan youngsters khan ajikali baba ama la dukh bi najane de. Kitiaba to hosa bi jai na tui la baba la underwear sabi de. Elastic he thakibo de. Jockey hands, ekdom notun hoile bi niche te to nai de. Upor te to elastic he ase de. Remember that? Etu karne manga time te hosa mangibi. Moi bi etia to young father to na, I am very, very, very careful about this. You know, 'cause you know that the moment I enter here, oh, kunba chukri hoi gise na, yalla. Age te etu bridal laga march kora to, oh, why did I got married? Oh, sai kena, oh my goodness. Seriously, sundor to na. Ami khan Rengma manu bi ena sundor thaka to, ei, dhamali nohoi de. Kya napabi? Nepali. Thik ase ta? Aro mari kena hunai dibo. Oh, thik ase, yate to manu sai kena to pura Nepali, Nepali lagi ase. Kunba to Rai, kunba Limbu, kunba to hoile Akike. Eneka dikhi ase. Thik ase. Nepali khan, apuni khan gana hunise na huna nai? "I love you more than I can say." Hunise na? Etu Nepali version de de. Wow, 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 yeah. म तिमीलाई कति राम्रो लाग्छ, म तिमीलाई बिहा गर्नु आयो। Oh. म डाइरेक्ट काठमाडौँमा ल्यान्डिङ, तिमीलाई देखेर मेरो दिल कति राम्रो लाग्यो। Ma kim sing sang wan do. Ami khan etu yate Sema Brothers khan bi thakibo kunba. Aro ini jokes kura time te Sema la tune nolai le tu ulai nolai. Etu karne ami moi la favorite etu ase. Concert di ase to. Concert dise, vocalist to ahi kena, "Yeah, in my life, sorry, in my life, yeah, poked on the bass, yeah, bum, bum, bum. And here, in my right side, a lead guitarist, Bohoto. And then here comes my drummer, Mister Simdo. And here myself, Talta, yeah! And then the music goes like this. Yeah! Ding, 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 ding. Just imagine how the song will come out. Since the music is rock, right? Yeah, whoa, it is something like about us, huh? Yeah, whoa, whoa. Oh, Papa, say hello. Oh, come on. Dance, Shivalo. Ekhan Kohima te jaile to second hand bikiri kura khan bi kunba aunty Angami khan thake na. Aunty, etu second hand, etu overcoat etu kiman taka ase? Oh, etu overcoat, ei, etu sundor he de. Etu na, mukhan manga tu 1623 mangi ahe. Holi, tu lobo gole discount kurna ni, 300 discount kurna tu ke di dibo. Ena hoi na. Ami khan chokra khan tu le ajikali gym vibe bishi, gym tu tamatam mari ase to. Yeah! Yeah! Enika mari ase to. Mari mari kena hat tu le eman dangor dangor na. Ekdum dangor dangor. To etu ketia gym mari mari kena hat tu eman dangor dangor hobo, etu time te khushi khushi tattoo maribole start hoi jai to. Chokra ekta to tai tu hoile over khatarnak para mara to. Mari mari eman dangor hoi jaise. Yate Adidas likhina thakise de. Adidas koina likhina thakise. Achanak te tai accident hoise. Bimar hoi kena accident hoi kena tai laga etu button tu enika tani na chutu hoi jaise to. Last te etu Adidas tu kunba letter hari jai na H dikhi jaise. Etu hoile tattoo na maribi koa. Tattoo mara tu danger ase. Aro kunba tu hoile ephale enika ki ki banai na rakhe to na. Chest khan de, ena khan de na. Aste aste bura hui hui ne jaile to kota kota, moi just look at my face, okay? Iman sundur pai na thakibo to. Aste aste huna tai la button to kumti kumti hoile tai la utu tattoo la face bi. Speaker bhal nai dikhibo. Utsa bi kunba to na, aro kunba to phuli ja no. Tattoo mara laga result to etu ase de. Olop hushar kuribi. Aro ami khan ekbar tate, ki koi? Prayer, etu father camping ekta jaise, etu time te eni, etu piche te circulate hoina, Alobo sir laga ama etu tai jun etu dikhile bia nahobo. It's just a joke, madam. Aro sir Alobo. Etu time te moi ekdam enjoy kurise, tai laga Alobo sir la ama bi eman jolly ekta ase to. Ahi na tai bi Isor jana manu, ekdam koi ase, hoile bi etu time te tai over excitement para tai Alobo ke mistake koa, tai nijor para ami khan ke koa kotha ase. Tai para ki koise? Alobo sir tu hoile tu tai VH1 te ekbar paise tu na. Etu VH1 pa tu hoile tai chokra, tai ama tu hoile over excitement para prayer request tai la satni khan ke koa. Wai zao, wai zao, wai zao. Hey, Apu Alobo na lai. HIV AIDS lo championship. Aya, tu khan hasi, moi bi thik hasisi de. Aro etu tu hosa ase. Ekdum real story na. Wai zao, wai zao, wai zao. Apu Alobo na lai. HIV no first class shiva. Aya. VH1 kobole to tai over excitement to HIV koi dia na. Aro apni khan hasa para moi la dimag te ki thaise tu koi ase de. Aro acha. Aro ekbar olabo niki? Lukai lukai na aste aste na. Bandor nishina yate jama kurna. Aste aste ekta ekta olai na bohut. Thik ase. Apuni etu lagi ase bole aru koi dibo. Thik ase. Eni koi thaka nisina. The most useful dress in the world. Like, without this, we cannot survive. If you don't use that one, definitely you will feel something. Okay. Sema manu khan pra to muk bi sabi de, muk bi sabi de. Andhra pen. Muk bi Andhra pen. Lotha khan Hodar pen. Rengma khan Ontar pen. Angami khan underwear. Chakhesang khan auto pen. Sangtam Yimkhiung kunba tu hoile antri pen. Aru kunba tu anti pen. Aru Ao manu kunba tu pindi. Okay. Ami Yimkhiung manu jungle te shikar jaise tai. Tai khan to shikar ja to. Shikar ja to hoile to bishi dur te jaise, sathi duijon hi ase. Over dur te jai ja para upai na thaki ni etia to, aha, moi duijon to, moi bishi time nalo karne ni pura koi dia ase de. Ekdom dur te jai ja to la, aji to. Tai khan la accent bhal hoi na. Aji to ami duijon to ekdom jungle te ase, upai nai. Joldi bi jabo na paribo. Khulari gudi thaka to khai kena jai jabo de. To ena koi kena etia to tai duijon to hoile ki thakise khai loise, eno ena ona aji homai ena kali jabole ase to. Etia to hoile to tai sathi to prarthana kuribole mon hoile bi prarthana bi ki pra, kina pra kuribo najane. Ena kuri na ekta wala pra koise, "Eh, ajikali Isor bi standard ase. English pra na kuri nuhunibo." Etu karne ami pra kuribo. Tai tension nalobi. Third class. Sai kuri tumi. Etia to tai prarthana kuri ase. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh Lord, my friend and I sleeping in the jungle. If cobra sobra come, your wish, amen. Eku bhui nai, khali cobra ke bhui do tai na. Aru ekta dimag te chang aise. Etu to ami khan pastor khan ase, reverends khan ase, church te to ekdom kotha koi, ini means, ini bia napabi, like, ini tu jokse ase na. Ekta preacher tu hoile tai church te preach kuri ase to. Manu para apni ke ephale boxing marile, ephale bi dibi. Ephale thappar marile, ephale bi dibi. Manu para chest marile, inga kuri bi dibi. Na, koi ase to. Koi kena piche te to tai bahar ulai dise. Ula to, tai bi etu din to, sob manu ahina tai ke handshake korise. Aya, pastor, today, this morning your message was so inspiring, so touching. Thank you, thank you. Tai bi, thanks, thanks, praise the Lord, praise the Lord. Koi, koi, koi na to over hi, over koi dia para piche te tai bahar te ulaise de. Ula to logot te ekta chokra to hoile bike para samar ding de ase. Zoom aha to ahina etu mati, moila mati to chipai na tai la kamis to pura splash kuri, splash. Sita upor te saise to. Eh, aloho. Morom para ami 2 minute backslide kuribole ase de. Sita Bible to tai la maiki ke dise. Jai kena thurise. Pak, pak, pak. Age te ephale marile ephale dibo ka to pahori jaise na. Bole tai bhal kam kura to backslide hobo kina advance para application put up kuri dia karne tai bachise. Okay, thank you so much for the time.